PP की Yumnam Joy Kumar da Deputy Chief Minister Finance, Science and Technology amadi Economics and Statistics ki portfolio pikray NPP ki Minister Oiramba Lemhoraba MLA ahum dasu amuk hanna pairamba portfolio sing piragani haiti. Thangwaiban Polem Laikai home quarantine tauduna leiba mioi ama amu nauna amuk positive oibadagi Laikai asigi mafam khara containment zone lauthokrai. Imphal West Deputy Commissioner Naurem Pravin Singh na thokpa order amagi matung ina the Manipur Epidemic Disease COVID-19 Regulation 2020 ki makhada containment zone lauthokraba mafam asi seal tawbaga loinana mafam masida mi amadi gari chathok chasinda athingba thamkhrai. COVID-19 ki asuki matik waraba matam amadi school fawba quarantine center faw oiduna thengnaringai cherakta school gi fees lobinu haiba wafamda private school singna sauning liba amadi ningdom pomliba tobiganu haina NSUI Manipur State ki President P Bankim Chandra Maitei na phongdokrai. Ban Mahosab listing ani kungi saruk amo oina Forest Department ki meeting makhada Thobal District tasu Kekru Yairi Club Yaripo KYCY na sinduna ngasi uchara thabagi thoram ama Kekru gi playground da pangthokrai. BJP Manipur Pradesh na sinduna party asigi luchingmu uramba Dr. Shyama Prasad Mukherjee gi Chamagataramapan suba mapok numit thoram pangthokrai. Thobal Municipal Council ki Congress Party da leiramba chairperson yauna councillor manga BJP da yaurakrai. Department of Botany and Zoology Manipur University na sinduna Megi tang 13 dagi hogduna June 13 fawba pangthokhiba COVID-19 ki awareness ki matangda chatkhiba campaign chama mapung fabagi thoram ama ngasi pangthokrai. Tha sigi mapanda pangthokadoriba I pau tengbang loop ki ahumlak shiba mapok numit ka mari leinana ngasi loop asigi thomi singna saruk yaduna Janims ki blood bank da blood donation camp ama pangthokrai. Malem da leptana sandorakliba COVID-19 ga mari leinana Manipur ki oina frontline da leiriba media singi yenglaga ngasi All Manipur Recognized Private School Welfare Association ki maikai digi amju ki kuthangda hand sanitizer madi mask kusinarakhrai.